sarohan dina hacit nang sonan paiana saleleng ningonu audio hodiang audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di rohan toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. lam hibul mapai holong ni rohan pasti atau di rohan Toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. boanau sai boanau tu dia peho hasian Boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari Tabasada marwata martanya kita. Tuhan debata Jehovah amanami na marhabang sa ribono gijang. Doktor matok mulyati hangit ko ko mulia bali ali Tuhan. Di siala asido kolong ni roham na doktor matok mani hangit bangi di lakkanan Tuhan. San ari nam sauti ng sa roh bagas sedere. Tuhan nami takas di moto Tuhan pertuan nami di bagas sedere na Tuhan. Ima ina marfuhan na martulung. Inanay mangulundon anak lubun na pasong juga mo na Tuhan. Tu bagas doromi inang majalo pasok-pasok pag nasarili na Tuhan. Tuhan, pramong jalo. Kumani na Tuhan. Lihat orang dipikirat na gamit niya Tuhan. Nang sumunod na posoman ng Tuhan. Di bagas doromi. Lihat orang di sekitar gamit Tuhan. Ang lihat ginangan ng kaparumatang gaon. Napasalig dia muna dari keluarga berwatang dengan hasil dari Tuhan keluarga dulu masyarakat peduli dulu ada Tuhan. Nang sumuni Tuhan dinay menuju lon nami kami juga sa sederhana oleh Tuhan potong basatan itu Tuhan leang tu kasuntok paranak na kasuntok parbun Tuhan dami asal tinggal medal ka ulam nami ada Tuhan juga sederhana. Nang sumunya kali totong nami keluarga ali-ali sa luhub na Tuhan na nang Roma dohoti dulu nami bagai sederhana. Lian Tuhan kesehatan lihat Tuhan patah na sida Tuhan tu belum nami dari Tuhan. Tuhan pertusan gudang Tuhan ada Tuhan
Jumulusi sadusa nami nagudani oleh Tuhan asa tamahan na jalo pasu-pasu nang sepasa tamu nami. Mulai atu nagi oleh Tuhan jalo matang yang nami on olam mangasam pada nak Tuhan Yesus Kristus yo kopali. Amin. Dosa tertorak kita siang saling bicara matahari hari masih pasorangan kita. Si pasorangan kita siang. Jalanunga tapak kita nuaing hudul mangadop lau pasahat parsobot tatu debata silehon pasu-pasui alani tapahibul marohata marede mahita. Marede Hitasian buku ede nomor 525 ayat sada. Marulupulop tu debata Malaysia dok tanoon edeo kamu maha muliau ni guarnang mar mulia baik kamu puji-pujian nang dok kamu mama dok debata tung na sokal dua kapa bahenam binani hinatibul ni gugum ikon marsoba tu ho akka musum ikon liat portibiota he marsoba tu ho sugut jala mangade hokong mangedehon goarmo. Endehon amin haleluya. Endehon amin haleluya. Endehon amin haleluya. Endehon amin haleluya. Endehon amin Mahamu marnida kapa bahena ni debata tung nasokal do pangarajion dari manusia nunga di paubaibana lauti gabe mahiang mardalapak do bangsona manarepari batang aiki malas ni roha do nasida ujui mida ibana matua ibana mangaraja maritihiti hagugo onai sai mangaranapi do matana tu aka bangso
asa unang di pagi jangak kapangguturi dirina. Puji ma debata nami, hamu aliaka bangso, jala patu begihon hamu ma suara puji-pujian nang. Ibana mabain hosata mangulu, jaladang di luas tota tarsuladi jong-jong mahita. Idama dengan nai dohot sonang nai, molo tungpung usahudulan aka namar hahamaranggi. Songon napon ni hermo na baru tua kaduluk Sion. Adi sido di parabaga Jahuba pasu-pasu. Hanguluan sangat rudi saliling-liling na. Idama puji ma Jahuba sudi hamwali naposo ni Jahuba. Hamwaliak kana jongjong di bagas ni Jahuba ganupari. Sai di pasu-pasu Jahuba sito palangi doho tanoon mahosian Sion. Haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanabi na di banwa kicang. Hodo na mga turhon pardongan sari peoni. Di dahodo dongan namion na marsakap naing marbagas. Jalan arodo na sida mangido pasu-pasum. Atong saya tatap mana sida di bagasan nasi ni roham. Pasu-pasu. Jalan ramoti mana sida maritihite pakka holongim. Raja imana sida maritihite todi pada badia. Asa mamuka. Jalan marujung di bagasan damai. Pardongan sarepion na sidai. Tangihon matang yang namion. Alaniasi dohot holong ni roham. Amin. Asidiroha madihamudo dame sian di bata amata. Anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parabadia. Amin. Shalom horas madihita salhuna. Di narap marpungu hitan waing di baga coron itu hataon. Ima di namang durhon anak dohot boru ni Huriata. Ramot halamuan Simanulang, dohot Orwana endang estarina boru sinaga, di nama jalo pasu-pasu para bagason sadarion, alani di hamunan ada dua, hatani di batana gabe ujangan muna, di nama muka mardong asaripe hamu sadarion, ima di dok. Di sada Korintus bidu pitu ayat tulu diulahon bawaima natamatu pardihutana laos songoni parupuani tuha muliana diulahon bawaima natamatu pardihutana laos songoni parupuani tuha muliana. Sada Korintus pitu
ayat 3. Omma tonani di bata tuganup Kristen naong marhasohotan. Omma tonani di bata tuak kaama dohot tuak kaina naong marhasohotan. Asa tarida takas dia do tanggung jawab ni ama, dia do tanggung jawab ni kaina dong marhasohotan. Suami sebagai kepala rumah tangga akainata suripada ima kaina naradut di bagasna mengaraduti nasa pangisi ni bagasi. Ama punya tanggung jawab besar songon imam na mangaraduti nasa ngulu partodion mangarahon sudi pangisi ni bagasna marsaor dohot debata. Terlanjur siramok madok kaulah bulanku kaulah bintangku. Cemolo naung di roko siramok do kaulah bulanku ahama sulom di tonga-tonga ni keluarga yan non. Ahamanang siulomu di tonga-tonga ni keluarga nang ho endang boru sinaga. Totu sepakat dohamu untuk bahagia selalu. Itu kan sepakat dohamu unang nian persoalan adong dijebu. Itu kan pasti adong do tantangan, adong do rintangan. Ai na dua gabisada daging di bagasan pamatang ni Kristus. Songoni dohamu nang pinadumu di debata. Duang ojak hamu sadari penai baru. Tanggung jawab suami di tonga-tonga ni keluarga macai godangdo. Songon Kristus uluni huriai. Songo Kristus nama kaholongi huriai. Ikota kasma tarida holong ni rohani sada ama asabui gaberi pelas ni roha nang tua katiki nanang ro kuarna madaina ramot mahamu di tonga-tonga ni keluargai majamoton hasadaun ima debata na mangaleho anas ni roha do pasu-pasu di sudi keluarga na mangido pasu-pasu na marhite parbagason sian bagacoro ni dibata jala badiedo rumah tanggai sabui takas saihot tulomon roha ni dibata gabe keluarga halomuan ni saluhut talumowima dibata. Asa di nama muka mardonga saripe hamu di bagasan nari sadarion si datang yang do huria si datang yang do akana torok laho manaknya kok kamu gabe di anak gabe di boru maduma jalam amora hamu marhite pasu-pasu ni di bata nang tutiki nanang ro. Na dua gabe sada di pasada di batahamu marhiti rumah tangga na parjulu hiduplah tanpa memiliki rasa egoisme yang mementingkan pihak masing-masing. Akadia manadinggan, akadia manatama siulahon negan keluarga di tonga ni keluarga
ima nanang si hubasa muna tutikin nanang ro na parjulu ima gabe keluarga singolu partangiang mahamu na ringgas marminggu na ringgas marsaur dohot hatani debata na paduahon tetaplah menjalin komunikasi yang baik antara suami dan istri. Tingkatkan kejujuran. Aibudu alani gabus sursar keluarga. Jadi kejujuran itu sangat penting dipupuk di tengah-tengah nih keluarga. Tapake ma tiki sering gadengganna. Unang alani tabu ni upama sereru pamonian ali basa pesaratus sereru tujuanna. Alani posdoroha pui ulaunian non sahatu pukulonom ngaselesai bi ahitaro madok naing do ditirnyari ulusan saya nita hape saya lalapita makatai ujungnya gabe borongin ate hitaro mamake waktu sa denga-dengganna asa bui ritar tiur merdalan sude ulauni di bagasan las neroha. Amin martang yang mahita. Mauliate mali di bata jahu Tuhan nami di pasadahu kami di huriamon bangudut honanak dohot borun huriam macalo paso-paso para bagaso siako ima ramot halamuan semanulang dohot endang estarina boru sinaga. Narona sida Tuhan mangiduas niroha doho paso-pasum. Ape homa paso-pasumi di tonga-tonga nasida. Jalahata mima nagabe mual hangulua di nasida le Tuhan di tonga-tonga ni parumah tanggaun nasida asi maroham mauliate ma di dongani hodo kami saluhutna sian ganup ingana nabibi telemobi ma saluhut otangan di rambut ho akka suhut parburu di pardalanan nasida boy sahat tu ingana non marhitiasi dohot tolong ni roham. Nang dung mulak kami Tuhan sian joromon laho patupaho nak kana ulinda denggan hobartu adat napinukan ya ka opunami na parjulu di parhasohotan ni anak do boru ni huriamon homa natotong patiurhon di bagasan dame dohot holong nasiako maritehite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hamuliakan apinan hamaul ni debata di tahiro hamuna donwaing naing marbagas aledak tamala Kristen marbagas songon si pilibigu. Atong tayo kau majolo hata ni debata taringo turuhut ni pardongan sarepion ni halak Kristen. Dung dito pa debata jolo mai di doki banama dang denggan sasada bawai pujung hubay madibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahen akupna. Akup ni di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niulina iya soala ni namar mainan na palakoposado pangalakup donang na mabuat na sirangi atong na pinadumo ni debata dang jadi sirangon ni jolma songono dohata ni debata tu bawai hamu akabawa haholong hamu mapar di hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan na mangaleho dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon maroha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida
songodongan panean di hanguluan na sora suda. Dungi songonodo hatani debata tuaka buru-buru. Dioloya ka para puama bawa nabi songon pangoloina di Tuhani. Ai bawaido uluni pardihutana songon Kristus uluni furiai. Ikon botor porman toman mardongan halabohon dohot hamenahon ni toddi parangeni buru-burui iman arga dijulu ni debata dohot dijulu ni jolma atong songonaka namar parangehon hata ni debata mahamu sumulukon paras nerohaon dohot habasaron dohot hasereponeroha mahamu masih paunionea mahamu dohot masih sia-sian saluhut riting neroha muruk rimas panonggahion dohot pangicahioni dauma siakamu alai digijang ni saluhut nai masih haholonga mahamu ai ido rahut-rahut ni nasun denggan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasarohamuna saluhut nabi nahemuna maritehite hata manang pabahenan totong mai maritehite goar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna atong nunga dibigi hamuna dua hata ni debata taringo turuhut ni pardongan sarepeoni na manukumaun wang jumulu di hoali panguli ramot halomoan si manulang olo doho makajongjokon di julu ni debata na uboto saluhut doho di julu ni akadongan na pungudison na di pangidoro hamdo si endang estarina boru sinaga na niririt mon gabe dongamu saripe olo doho makka holongi ibana sian nasaroham dohot mangulahon sian nasa gugum huhut marparangehon parangena badia rap dohot ibana naolo doho mangajuaju dohot hagaleona tungsura humurang parangena jalana sotupa paulahomu manang tadikonomu ibana paima disirang hamatean hamusugut molo naung sadaro hammangoloi saluhut nai dokma alusmu na manukumaau doho di hoalinang endang estarina borusinaga niririt ni siramot halomoan si manulangon bahen dongan nasaripe naulo doho makka jongjokon di julu ni debata no boto saluhut do di julu ni akadongan na pungudison na di pangidoro hamdo siramot halomoan si manulangon gabe sinodukmu olo doho makka holong ibana sian nasaroham dohot marpangalahon nature maradopon ibana dohot marparangehon parangina badia pabuah hala kristeko jalan sotupa mahilolong manang tadi konom muibana paima desirang hamatian hamusugut molo naung sadaroham mangoloi saluhut nai dokma adusmu atong songon tada naung torang taida sadarion holong nesa Kristus Raja ni huriai naung pasadarohan anak dot boru ni hurianai asa marhite tada saratitin parsarepeon gabe tada natarida yan non di tangan nasida na dua pabuah holong ni rohani Kristus do natotong mangihot parsarepeon nasida sahatu ujung ni ngulu nasida
Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He will be there. For He will be there every moment to share on this wonderful day He has made. Naung pasahaton pasu-pasu pardonga saripeon tu anak ni huriatta lamak simanulang doh inang berusinaga dina pajongjong pardonga saripeon ni doh sudina segala macam hanguluan sian holong ni debata ido nang sikembak konomuna ido na adong di bagasan bukuan di Bibelon modal laho mangulu di segala bidang di ngulu ni huria di ngulu ni akka kumpulat di ngulu ni pardonga saripeon do akka organisasi nasing disodo sa luhutna dalan tuhanguluani Omma Cindramata sian huriatta huria si manulang di pasu-pasu dewatama. Oh,
tabege makor punguan lansia.
Ali di batama nabi nadi banwa gijang. Hodo hararoni saluhut silolehon nadinggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Upasat tami masian na nilehon mituhami pilihan na mituhong. Sa jalo may gabi uap na hutus di julum. Paso-paso may jalara moti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na radyo mo ditong atongan ni Furiam dohot di Portibion. Buhay marohan namin maritehite todim. Asa lamutanda hami gudang di silolom ituhami. Asa lam girgir hami madok mauliati Tuhan. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita madok di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banwa kijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Sa saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa kijang. Leo matuhami sa darion hangluan siya pari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na madosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay rona puna harajaon. Doho tagugoon. Rodia sangapon saliling dililing na. Asi ni rohan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Madongani hamu.